Amoñe'ẽ. Apysa ñeñangareko. Nde ha che jajapova'erã ñande sy térã ñande ru he'íva. Ha'ekuéra oipota mba'e porã ñandéve g̃uarã. Umíva apytépe oĩ ñande apysa ñeñangareko. Ñande apysa heko andueterei ha ñañangareko porã va'erã ñamopotĩ vove. Ñande apysa rupi ñahendu opa mba'e ha opaichagua tyapu. Hese ae nañaneakãjeréi ha ndajaha'ái. Ha'e peẽ térã ñande nañamongéi va'erã ñande apysápe yvyra'i, ju, ýrõ ambue mba'e ijapýrava. Oñembyaírõ ñande apysa japyta ñahendu'ỹre. Aníke jaheja máva oturuñe'ẽ, osapukái térã oñe'ẽ hatã ñande apysápe. Jajeiva'erã avei oĩhágui tyapu vai.